Unboxing TWS Robot T30 Plus Sound Test Android Part 12. Nah, sekarang kita coba bagaimana kualitas si TWS Robo Earbud 30 Plus di perangkat Android device. Dan di sini kita sudah siapkan seperti biasa copyright song dari on and on, dan langsung aja kita putar. Dan seperti ini, dan langsung aja kita pakai ya. Musiknya sudah full. Dan ya, untuk hasilnya adalah ya, ketika dia sedang memutar musik di sini cukup keras untuk suaranya, dan untuk bassnya benar-benar berasa ya. Di sini lebih berasa banget di